O sige na anak, sayo-sayo na. Iyan, tingnan ko yung ginagawa mo. Uy, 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 ne. Galing-galing naman ang anak ko na yan ah. Dance, dance, dance ah. Kahit alang tugtog ah. Sige na, kendeng-kendeng na nga ron. Kendeng-kendeng, paborito ni Erin K. Kendeng-kendeng. Uy, uy, saan? Saan? Tinuturo ng anak mo? Yung tumutugtog kasi, dati, yan yung sinasayaw nila doon kila Inang. Nung Ah,